Cawsom ni fwyar dion bendigedig y diwrnod hwnnw. Sdim byd yn well na bwyta bwydydd ffres lleol. Llysiau o'r ardd a ffrwythau o'r berllan. Ac o'r perthi, os chi eisiau arbed ceinog neu ddwy. Dwi'n deall yn iawn bod rhaid cludo bwydydd fel bananas ac orenau o wledydd pell am nad oes digon o haul yng Nghymru fach i'w tyfu nhw. A'i cludo nhw mewn awyren fawr a honno'n defnyddio llawer iawn o danwydd a hwnnw'n ddrwg iawn i'r amgylchedd. Boes bach. A'r holl bapur a'r plastig na? Gwastraff llwyr. Diolch byth bod bin trysorau gyda fi yn Ietwen a bod Prydwen yn hoff iawn o ddefnyddio'r trysorau i wneud crefftau. Oes bin trysorau neu ailgylchu gyda chi yn yr ysgol neu adref? Ailgylchu. Am ailgylchu, ac am ail ddefnyddio hefyd. A ddefnyddiodd Glanwen y Mwyar? Wel do. A chafodd Bwgi Bo a Phrydwen het flan newydd sbon bob un i'w cadw'n gynnes yn ystod y gaeaf. A'r anifeiliaid bach? Mae'r rheini isios yn cysgu yn ei gwelyau clud. Mae'n dechrau oeri. Oes angen coed ar y tân? Nac os wir. Gwlan, nid tân. Ble roes i'r siwmper newydd na nawr? Hei, mae'n amser i chi fynd a gadael eich hen ffrind. Ewch law yn llaw am adref draw, o gwyn ein byd a gwyrdd. Hwyl fawr am y tro. Fe ddysgwr wi gyd, mae trysor i'w ein gyd, diolch i mam fi a'i